Fams, kamu belum dianggap ke daerah Buleleng Bali kalau belum ke pantai Lovina. Selain bisa menikmati pantai yang tenang, Lovina ini terkenal dengan aktivitas melihat lumba-lumba di tengah laut. Di pantai Lovina sendiri, memang tersedia jasa sewa kapal untuk melihat lumba-lumba. Cukup bayar Rp300.000 untuk kapal yang bisa berisi 5-6 orang. Saat perjalanan menuju spot lumba-lumba, kita akan disajikan keindahan laut yang bikin mata seger. Asli deh, Fams. Bukan cuma mata yang segar, hati juga segar ngerasainnya. Nah, itu tuh, Fams. Banyak kan lumba-lumbanya? Oh iya, Fams. Menuju spot lumba-lumba cuma memakan waktu 20 menit atau sekitar 1 km aja nih dari Pantai Lovina. Tapi syarat untuk melihat lumba-lumba memang harus dari pagi ya. Biasanya mulai dari jam 6 pagi, kapal-kapal dan wisatawan ini udah siap nih untuk melaut. Karena terdapat ratusan lumba-lumba liar yang akan bermunculan pada jam 6 pagi sampai jam 8 pagi. Mamalia lucu ini memang selalu jadi primadona nih, baik untuk wisatawan lokal dan wisatawan asing. Jadi, jangan heran, sesampai di spotnya, banyak kapal-kapal yang mau nonton lumba-lumba. Selain jumlahnya banyak, lumba-lumba ini kerap kali nih menunjukkan aksinya. Seperti melompat ke atas permukaan air ini, Fams. Keren kan? Padahal kalau dilihat dari ukurannya, itu masih anakan, Fams. Tapi aktif banget. Bahkan si mamalia ini juga berenang di sekitaran kapal wisatawan. Tapi nggak boleh disentuh ya lumba-lumbanya, agar mereka nggak stres ataupun terluka. Sesekali, lihat juga di bawah laut, Fams. Kalau beruntung, kita bisa melihat lumba-lumba yang berada di bawah kapal. Oh iya, Fams. Supaya lumba-lumba ini selalu ada di perairan Lovina, makanya jaga lingkungan di sekitarnya ya. Seperti jangan buang sampah ke laut. Karena efek sampingnya membuat wilayah teritori lumba-lumba akan rusak. Bahkan lumba-lumba ini akan pergi nih mencari habitatnya yang baru. Selain menikmati aktivitas lumba-lumba, kamu juga bisa nih snorkeling di perairan Lovina ini, Fams. Ini juga termasuk paket yang ditawarkan saat mengikuti aktivitas lumba-lumba.